See ei mõjuta ainult seda ühte konkreetset hetke. See mõjutab seda, kuidas sa pärast mõtled iseendast, oma partnerist, lapsest, üldse sünnitusest ja kultuurist. Et see kõik tegelikult ju annab sulle nagu mingisuguse templi ühele valgele paperile, kus ei ole veel seda kogemust ja nüüd sa saad selle. Ja läbi selle kogemuse sa hakkad tegelikult kirjeldama väga paljus asju. Mida positiivsem see kogemus on, mida teadlikum see kogemus on, seda selgemini sa saad aru, miks sa mingid asju näed nii nagu sa näed. Ja no eelkõige mina leian, et see on nagu see esimene vastutustundlik samm, mida sa teed lapsevanemana. Sest hiljem sa hakkad kogu aeg otsustama lapse eest. Mõtlen ikka, et oleks, et see oleks ilus, tore, mõnus on ju. Ja pehme, loomulik on ju. Ja siis ongi, et selle jaoks, et see kokku viia. Et sa saaksid selle, mis sa tahad, et su peas oleks samasugune pilt on ju selles sünnitusest. Selle jaoks tulnud natuke naised endaga tööd teha. Nagu ikka, kui me elus midagi väga tahame, me teeme tööd selle nimel. Nii nagu muidu ka elus on, et sa võid käia kuskil loengus ja keegi ütleb näiteks midagi, mis on hästi-hästi oluline selle teema kohta. Ja kui see on sinu jaoks ka oluline, siis see jääb sinuga, sa kuuled seda. Aga kui see sind üldse kuidagi ei kõneta, see ei paku sulle huvi, see läheb sinust mööda, nagu seda ei oleks olnudki. Ja tuuledega on täpselt samamoodi, et need naised tulevad minu juurde. Kes on, kellel on see kuidagi see info nagu tiksuma sisse jäänud on ja on alati kuidagi näinud seda poolt, et just need, kes haiglas sünnitavad, vajavad seda tuge. Mm-hmm. Nüüd ongi praeguses hetkes, kui sünnitoeta läheb või tuula läheb haiglasse, siis teda pigem nagu tervitatakse ikkagi on ju rõõmsal meelel. Mina tunnen teda, ma tean, kus tal need nõksud on, mis võivad sünnitust mõjutada. Ja ma saan teda nagu see läbi paremini toetada. Ja no samas teine aspekt on see, et naine tunneb, et on toetatud. Ja no mitte ainult on ju see, et naine on raseduse ajal toetatud, vaid see läbi ju ka kogu peresüsteem on toetatud, sest täna räägime Tuula Karita Mikkoga, kes on pere- ja sünnitoetaja. Ole hea räägi, kes on Tuula? Tuula on naine, kes on valinud toetada rasedaid, sünnitajaid ja sünnitusjärgseid peresid. Ja Tuula ise on võõrkeelne nimi, siis nüüd eesti keelte tõlgituna pere- ja sünnitoetaja. Et ta küll võibolla ei võta kokku nii hästi seda, et me toetame ka raseduse ajal, aga nagu oma mõiste seest on ikkagi selline siis naine, kes on emotsionaalseks ja professionaalseks toeks. Et ta ei ole meditsiiniline inimene või meditsiinipersonal siis nii-öelda. Vaid ta tõesti toetab emotsionaalsel ja informatiivsel nagu tasemel. Ja nüüd siis on ka lisandunud sellesse mõistesse see, et ta on ikkagi koolitatud professionaal. Et kui aegade algusest tuulad olid need naised, kes lihtsalt läksid naise juurde toeks, sest nad olid ise kogenud seda, ise sünnitanud, nad teadsid, mida sünnitus tähendab. Siis tänapäeval on tuula all mõeldakse ikkagi naist, kes on õppinud ka sünnituse kohta ühte teist või raseduse või sünnituse äkse aja kohta ja oskab siis anda adekvaatset informatsiooni. Aga sa oled ise nii kaua sellel alal tegutsenud, et teadlikkus Eestis muutunud, on see teadlikkus muutunud? Jah, et
kui ma alustasin peaaegu 11 aastat tagasi, siis ikkagi oli see pigem nagu võõras mõiste. No, siis me rääkisime rohkem nagu sünnitoetajast, et me tuulamõistet siis ei kasutanudki. Me rääkisimegi sünnitoetajatest ja võibolla see nagu teadlikus jäigi piiratud nagu sinna kohta, et me tuleme nii-öelda sünnitusele, oleme seal käehoidjaks ja julgustajaks ja sellega nagu piirdus asi. Ja no, tegelikult ka oligi ka neid naisi, kes niimoodi ei töötasid, on ju. Tegid seal raseduse ajal mingit, kas võimlesid koos, käisid kuskil raseda joogas seal nii-öelda sünnitoetajal. Ja siis kuidagi kulmineerus see sellega, et läks siis ka sünnitusele see jooga õpetaja näiteks. Aga noh, mina isiklikult alustasin lihtsalt nõustajana ja muutus see niimoodi, et minu nõustatav siis ei rasedaks ja kutsus mind oma sünnitusele. Ja see läks nii hästi kokku kuidagi sellega, mida ma tutsin, et ma tahan teha. Ja sealt hakkas see arenema. Hakkasin õppima, hakkasin uurima rohkem, koolitama ennast ja sain teada, et see on terve suur maailm. Ja tegelikult mujal maailmas selleks ajaks siis 11 aastat tagasi oli juba suured organisatsioonid, kes siis tegelesid selle tuulandusega suuremas mastaabis. Ja nüüdseks, või ütleme, et siis oli pigem ikkagi nii, et kui ma haiglasse läksin, vaadati mulle ikkagi pikalt otsa, et kes sa oled ja pigem lahterdati sinna, et noh, ma olen nagu selle sülitaja sõbranna. Ja kui kaua selline periood või kes siis nii-öelda või 11 aastat? Ma arvan, et suuremad muutused toimusid noh, minu jaoks, minu töös ikkagi kuskil 6 aastat tagasi. Et siis ma nagu nägin, et midagi hakkab nagu tõsiselt muutuma. Ja kui sellel hetkel pigem arvati, et Tuula on see, kes läheb kodusünnitusele toetama, siis mina olen alati kuidagi näinud seda poolt, et just need, kes haiglas sünnitavad, vajavad seda tuge. Sest nad ei ole oma selles kõige tavalisemas, turvalisemas keskkonnas. Seal on palju sellist, mis meilid alateadlikult mõjutab, mis iganes valge kitli hirm või mingid sellised. Just on alateadlikult. Jaa, et me pole neid tähelegi. Et me oleme oma kodus, kõik tundub okei ja mõnus on ju turvaline. Ja siis me tegelikult lähme väga juba intensiivses protsessis on ju üle sinna haigla keskkonda. Aga noh, meil kõigil on mingid eelarvamused, mingid mõtted on ju kas haigla või arstide või kelle iganes nagu kohta. Kogemused. Ja kogemused. Ja see hakkab nagu sünnituse protsessi ajal ju tegelikult mõjutama. Ja võibolla isegi tunne, minu kuidagi missiooniks ongi olnud pigem just keskenduda sellele, et need, kes haiglas on, et need kindlasti vajavad seda tuge. Ja nüüd ongi praeguses hetkes, kui sünnitoetaja läheb või tuula läheb haiglasse, siis teda pigem nagu tervitatakse ikkagi on ju rõõmsal meelel. Ämmendad minu kogemuse järgi ikkagi tunnevad, et nad on toetatud selles ka oma töös, et neil on väga palju reglemente, mida nad süsteemi siseselt peavad täitma. Ja samas ega see reglement ei ju tühista või kustuta kuidagi nende ämmaemandade sisemist soovi seda naist toetada. Ja nad lihtsalt, neil on oma piirid, kuidas nad seda saavad teha. Ja alati on olnud ikkagi selline pigem nagu nentimine, et nii tore, et sul on palju toetust. Mitte see, et nii palju inimesi on või siganselt kuidagi segab või häirib. Et sind usaldatakse. Ma arvan küll, et see läheb nagu järjest paremaks. Et ämmaemandad ja ka haiglapersonal saab kogemust juurde selles osas, et Tuula ei tule sinna haiglasse ämmaemanda tööd ära võtma.
ta ei tule ka sinna võitlema, et ta tuleb ikkagi selles vaimus, et me teeme koostööd. Ja ma arvan, et sünnitusmajas kõigi soov on, et laps sünniks tervelt, et ema tunneks ennast hästi ja et perega oleks kõik okei, et ma ei näe sul, miks oleks mingi muu sooga nii olemagi. Võimas meeskonna töö on. No just, et ja just, et ma arvan, et see kogemus nagu loeb hästi palju, et kui nüüd on juba, on ju no rohkem tuulasi, kes käivad ja selles vaimus nagu tööd teevad vaiglas. Kuidas on naiste hulgas teadlikus kasvanud, et oskavad nad otsingusse kirjutada sünnitoetaja ja tuula? Ikka oskavad. Eriti oskavad nad seda siis, kui nad on selle ka kuidagi kokku puutunud, kas sünnituseks ettevalmistaval kursusel või joogas või noh, ka lihtsalt nii-öelda materjali läbi vaadates on sattunud kuidagi nagu selle peale, et keegi noh, kirjutab oma loost, kus ta näiteks kasutas tuulaabi. Aga nii nagu muidu ka elus on, et sa võid käia kuskil loengus ja keegi ütleb näiteks midagi, mis on hästi-hästi oluline selle teema kohta. Ja kui see on sinu jaoks ka oluline, siis see jääb sinuga, sa kuuled seda. Aga kui see sind üldse kuidagi ei kõneta, see ei paku sulle huvi, see läheb sinust mööda, nagu seda ei oleks olnudki. Ja tuuledega on täpselt samamoodi. Et need naised tulevad minu juurde, kes on, kellel on see kuidagi see info nagu tiksuma sisse jäänud on. Et on sellised, kes ütlevad, et nad ei ole nagu rasedadki. Aga nad lugesid mingit artiklit või raamatut või sõbranna rääkis või mis iganes. Ja ma juba ütlevad, et ma juba teadsin, et kui ma rasedaks jään, kohe võtan endale sünnitoetaja. Ja need on muidugi need rasedad, kes tulevadki väga raseduse alguses. Ja see on selles mõttes super variant, et tõesti esiteks meil tekib oma vahel hästi suur suuke usaldussuhe on ja et mina tunnen teda, ma tean, kus ta need nõksud on, mis võivad sünnitust mõjutada ja ma saan teda nagu nüüd see läbi paremini toetada. Ja no samas teine aspekt on see, et naine tunneb, et on toetatud. Ja noh, mitte ainult on ju see, et naine on raseduse ajal toetatud, vaid see läbi ju ka kogu peresüsteem on toetatud, sest ega ma ei tegele ainult konkreetselt naisega või ainult selle rasedusega, et me räägime igasugustest teemadest. Ka need, mis on olnud, on ju. Jaa. Näiteks eelmised sünnitused. Just. Et tegelikult see ju mõjutab väga suures osas, milline kogemus sul varasemalt on või mis jutte sa oled kuulnud. Just, mida sa oled kuulnud. Jaa, mis su peas üldse on, kui sa mõtled nagu sünnitusest. Nüüd sa tead, et sa pead ise ühel hetkel sünnitama hakkama ja kõik see, mis sinu sees on, see mõjutab seda. Ja me tahame häid kogemusi endale. Me ei mõtle, et jess, saan sünnitada, on jube valus nii äge. Me ei lähene ju nii. Me mõtleme ikka, et oleks, et see oleks ilus, tore, mõnus on ju. Ja pehme, loomulik on ju. Ja siis ongi, et selle jaoks, et see kokku viia, et sa saaksid selle, mis sa tahad, et su peas oleks samasugune pilt on ju sellest sünnitusest, selle jaoks tulnud natuke naised endaga tööd teha. Nagu ikka, kui me elus midagi väga tahame, me teeme tööd selle nimel. Et mulle väga meeldib, kuidas Pinni Tänspi, kes on minu esimene õpetaja olnud sünnitoetuse teemal, ütles, et tema valmistus oma teise lapse sünniks nagu olümpiamängudeks. Et sa teed tööd endaga, nii füüsiliselt kui vaimselt kui emotsionaalselt. Ja siis sa saad selle tulemusele. Ma ei saa just teha, kogu jutt käib seda ümber teha. Tiirvedit.